الأنبياء والمرسلين وجميع الأئمة أصحابهم وجميع التابعين والتابعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى حضرة جميع مؤلف كتب الشريف ومصنفها ومن أجازنا إلى منتهى ثم إلى حضرة مؤلف هذا الكتاب Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darin amin. Syai'un lillahi lahu wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi firli wa li walidayya wa li jami'il muslimin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid darin amin ya mujibas sa'ilin. Wa minhum lan iku setengah saking pira-pira golongan bahasa Arab ahzab kemarin. Wa minhum lam niku setengah saking pira-pira golongan Rafidiyuna utawi wong kang bangsa Syiah Rafidah. Golongan-golongan yang mengikuti aliran Syiah Rafidah. Yasubuna padha misui sapa Rafidiyuna. Yasubuna padha misui sapa Rafidiyuna Sayyidina ing Gusti kita Abu Bakrin nyatane Abu Bakar wa Umar lan Sayyidina Umar. Radhiya muga-muga ngridoni Allahu sinten Gusti Allah anhuma saking Abu Bakar lan Umar. Wa yakrahuna lan padha sengit itu maksudnya ora seneng, mangkel, tidak suka. Wa yakrahuna lan padha sengit sapa Rafidiyuna, mereka tidak suka as-sahabata ing para sahabat radhiyallahu anhu. Jadi selain Sayyidina Ali, sahabat-sahabat seperti Abu Bakar, Umar, Utsman itu dikecam, tidak disukai. Wa yubalihuna lan padha banget-bangetake sapa Rafidiyuna. Wa yubalihuna lan padha banget-bangetake sapa Rafidiyuna hawa sayyidina ing seneng ing Gusti kita. Hawa sayyidina ing seneng ing Gusti kita Ali nyatane Sayyidina Ali. Mereka terlalu cinta yang berlebihan kepada Sayyidina Ali dan tidak menyukai sahabat yang lain. Cinta pada Sayyidina Ali itu tidak masalah sebetulnya. Yang dipermasalahkan itu adalah kebencian mereka kepada sahabat-sahabat selain Sayyidina Ali, terutama Umar, Abu Bakar dan Utsman. Wa ali baitihi lan keluargane Sayyidina Ali. Ridwanullahi utawi ridwane Allah. Iku alaihim muga tetep ing atase Sayyidina Ali wa ahli baitihi ajma'ina ali sekabehane. Qala dawu sapa as-sayyidu Muhammadun nyatane Sayyid Muhammad fi syarhil qamusi ing dalam kitab syarah Qamus Al-Muhit. Sayyid Muhammad di dalam kitab karyanya Syarah Qamus Al-Muhit, beliau menyatakan seperti ini. Wa ba'duhu utawi sebagiane Rafidiyun kelompok Syiah Rafidah iku yartaki munggah sapa ba'duhu ilal kufri maring derajat kufur. Jadi sebagian daripada kelompok Rafidah ini sampai pada tingkatan kufur. Nanti akan saya jelaskan bagaimana pandangan-pandangan orang-orang yang mengikuti Syiah Rafidah ini. Wa zandaqati lan kafir zindik itu ateis. A'adzana muga-muga ngrekso ing kita sinten Allah Gusti Allah. Wal muslimin lan pira-pira wong Islam minha saking
zandaqah. Qala dawu sapa al-qadhi qadhiyat. Qadhiyat menyatakan fi syifa ing dalam kitab Asy-Syifa. An Abdullah bin Mughaffal, saking Abdullah bin Mughaffal radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abdullah bin Mughaffal. Qala dawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah fi ashabi. Allah wadiyo sira ing Allah. Allah wadiyo sira ing Allah fi ashabi ing dalem misuwi pira-pira sahabat ingsun. La tattakhiduhum, aja padha ngalap sapa sira kabeh ing ashabi. La tattakhiduhum, aja padha ngalap sapa sira kabeh ing ashabi gharadun ing sasaran. Maksudnya jangan kau jadikan sahabat-sahabatku sebagai sasaran hujatan, sasaran kebencian ba'di ing dalem sawise wafat ingsun. Faman monggo disapane wong iku ahabbahum demen sapa man ing ashabi, fa bi hubbi mongko sebab demen ing ingsun. Fabi hubbi monggo sebab temen ingsun ahabbahum demen sapa man ing ashabi. Barang siapa yang mencintai sahabat-sahabatku, maka karena kecintaan kepadaku, mereka cinta kepada sahabat-sahabatku. Artinya wong nek seneng karo Kanjeng Nabi mesti seneng karo sahabate Kanjeng Nabi. Demikian sebaliknya, waman disapane wong iku abghadhum, bendu utawa gak seneng sapa man ing ashabi, fabi buhdi monggo sebab bendu ing ingsun abghadhum, bendu sapa man ing ashabi. Nek wong iku seneng sahabat mergo seneng ning Kanjeng Nabi, seneng Kanjeng Nabi melahirkan cinta kepada sahabat. Demikian sebaliknya, orang itu kalau benci pada sahabat, maka dia juga benci kepada Rasulullah. Kebencian kepada Rasulullah melahirkan kebencian kepada sahabat. Wa man tisapane iku adzabum nglarakake sapa man ing ashabi. Faqad adzani monggo temen nglarakake sapa man ing ingsun. Barang siapa yang menyakiti sahabat-sahabat saya, sama artinya dia juga menyakiti diri saya. Wa man tisapane wong iku adzani nglarakake sapa man ing ingsun, faqad adza monggo temen nglarakake sapa man Allah ing Gusti Allah. Kalau orang itu menyakiti saya, berarti dia menyakiti Allah. Kesimpulannya, orang itu kalau menyakiti Rasulullah, menyakiti sahabat, berarti menyakiti Rasulullah. Menyakiti Rasulullah sama artinya menyakiti Allah. Jadi orang yang menyakiti sahabat, menghujat sahabat, itu sama artinya dia menyakiti Allah, menghujat Allah. Wa man tisapane wong ku adza nglarakake sapa man Allah ing Gusti Allah. Barang siapa yang menyakiti Allah, yusiku mongko parak sinten Allah ayakhudahu, iku ayakhudahu, ya khobar dari yusiku, iku ayakhudahu yen to natrapi sinten Allah ing man. Nek wong iku nglarakno Gusti Allah, berarti Allah akan menyiksanya. Jadi nek dituntut natijahnya, orang itu kalau menyakiti sahabat, berarti dia nanti akan mendapatkan siksa dari Allah. Qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu aja misuhi sira kabeh ashabi ing pira-pira sahabat ingsun. Faman monggo disapane wong iku sabbahum misuhi sapa man, iku sabbahum misuhi sapa man ing ashabi, maka bagaimana fa'alihi mongko iku ing atase man
laknatullahi utawi laknate Gusti Allah, maka dia akan mendapatkan laknat dari Allah. Wal malaikati lan laknate para malaikat, wan nasi lan laknate para manusa ajmaina kalis kabehane. Layak balu ora bakal nampa Allahu sinten Gusti Allah minhu saking man sirfan ing ibadah fardune. Sampai sebegitunya uang itu nek geting kalau sahabat Kanjeng Nabi, misui sahabat Kanjeng Nabi, maka Allah tidak akan menerima ibadah fardunya. Wala adlan lan ora ibadah sunnah. Demikian juga ibadah sunnahnya. Tiwas sholat, tiwas poso, ning penggaweane misui sahabat Kanjeng Nabi, maka dia ibadahnya tidak akan mendapatkan pahala sama sekali, ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu aja misui sira kabeh. La tasubbu aja padha misui sira kabeh ashabi ing pira-pira sahabat ingsun. Jangan kau menghujat sahabat-sahabatku. Fa innahu krana sak temne kelakuan iku yajibu bakal tumeka sapa kaum fi akhir zaman ing dalam akhir zaman. Tingkai kaum yasubuna kale podo misui sapa kaum. Jadi sudah diramal oleh Rasulullah di akhir zaman nanti akan muncul golongan yang menghujat para sahabatnya Rasulullah. Yasubuna kang podo misui sapa kaum ashabi ing pira-pira sahabat ingsun. Fala tusallu mongko aja podo nyolati sapa sira kabeh alihim ing atase kaum nek mereka meninggal dunia, jangan kau solati. Ini memberikan pengertian bahwa mereka sudah tidak muslim lagi. Sebab sebesar apapun dosa orang Islam itu ketika mati masih wajib disolati. Kalau ada orang Islam kok tidak disolati oleh Rasulullah, jangan disolati, itu berarti dia sudah keluar dari keislaman karena dia menghujat sahabat. Menghujat sahabat hukumnya haram yang melahirkan kemurtatan seseorang. Wala tusallu lan aja padha salat sapa sira kabeh ma'ahum sertane kaum. Jangan kau salat bersama dengan mereka. Ojo jamaah makmum sing imame wong Rafidhah. Wala tanakahuhum lan aja padha nikah-nikahan sapa sira kabeh ing kaum. Maksude nek duwe anak aja dinikahno karo wong Rafidhah. Ya awakmu dhewe ojo sampai nikah karo wong Rafidhah, Syiah Rafidhah. Wala tujalisuhum lan ojo ngancani lungguh sapa sira kabeh ing kaum kalau sekarang ya Rafidhah itu sing misui sahabat. Wa in maridu lan lamun padha lara sapa kaum, kalau mereka sakit jangan dijenguk. Fala ta'uduhum mongko aja nyambangi jenguk sapa sira kabeh ing kaum. Nek lara aja ditiliki. Wa anhu lan diriwayatake saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utai sapane wong iku sabda misui sapa man ashabi ing pira-pira sahabat ingsun. Barang siapa yang menghujat sahabat-sahabat saya, fadribuhu mongko mukul lono sapa sira kabeh ing man, pukullah mereka, perangi mereka. Waqad a'lama lan temen wis paring weruh, waqad a'lama lan temen wis paring weruh sinten an-nabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna sabbahum ing sak temene misui sahabat wa adzahum nglarakake sahabat iku yuzihi nglarakake apa sabuhum ing Kanjeng Nabi. Menghujat sahabat, menyakiti sahabat itu juga menyakiti Rasulullah. Wa adzan nabi utawi nglarake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam haramun iku haram. Faqala mangko dawuh Kanjeng Nabi, la tudzuni ojo nglarakake sapa sira kabeh ing ingsun fi ashabi ing dalem misui
piro-piro sahabat ingsun, jangan kau menyakiti diri saya dengan menghujat sahabat-sahabat saya. Wa man tisapane wong iku adagum nglarakake sapa man ing ashabi, faqad adani mongko temen nglarakake sapa man ing ingsun. Barang siapa yang menyakiti sahabat-sahabat saya, maka dia juga telah menyakiti diri saya. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi, la tudzuni, ojo nglarakake sapa sira kabeh ing ingsun, jangan kau sakiti diri saya fi Aisyata ing dalem misui Dewi Aisyah. Karena orang Rafidhah itu juga benci pada Dewi Aisyah. Dikatakan Dewi Aisyah itu adalah pezina. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi fi Fatimah ta ing dalem Dewi Fatimah. Di dalam mensifati Dewi Fatimah putri beliau. Radhiya muga-muga ngridoni Allahu sinten Gusti Allah anha saking Dewi Fatimah. Dewi Kanjeng Nabi ngeten, bid'atun utawi Fatimah iku sak potongan daging saking ingsun. Dewi Fatimah itu adalah potongan daging saya, artinya putri saya, darah daging saya. Yu'dhini nglarakake ing ingsun. Yu'dhini nglarakake ing ingsun apa ma perkara azza kang nglarakake apa ma ing Dewi Fatimah. Apa yang menyakiti Dewi Fatimah juga menyakiti diri saya. Jadi dalam pasal ini Mbah Hasyim Asy'ari menjelaskan pada tahun 1330 setelah kemarin kita mengupas tentang golongan Wahabi, golongan yang mengikuti Ibnu Taimiyah dan Muhammad bin Abdul Wahab An-Najdi. Kali ini beliau menjelaskan tentang golongan Rafidhah, Syiah Rafidhah. Syiah itu macam-macam. Ada Syiah Zaidiyah, ada Syiah Rafidhah. Syiah Rafidhah sendiri nanti terpecah menjadi 24 sekte. Ya. Rafidhah dinamakan juga dengan Syiah Imamiyah. Ini Syiah Rafidhah ini atau Syiah Imamiyah banyak berkembang di negara-negara Iran, Lebanon, Irak. Ya. Jadi Iran tuh Syiahnya Syiah Rafidhah atau Syiah Imamiyah. Ajaran pokok dari Syiah Rafidhah ini yang paling menyimpang dari ajaran Islam adalah mereka memiliki sebuah keyakinan bahwa Sayyidina Ali itu adalah orang yang berhak menggantikan kedudukan Rasulullah. Jadi Abu Bakar, Umar, Utsman dalam pandangan mereka itu merampas haknya Sayyidina Ali sebagai khalifah. Itu pandangan mereka. Yang kedua, mereka itu memiliki imam 12. Ya. Mereka memiliki imam 12. Dan dalam pandangan mereka imam 12 ini maksum, lepas dari dosa dan dijamin masuk surga. Yang paling kontroversial lagi adalah mereka meyakini imam 12 ini tidak bisa mati kecuali kehendak mereka sendiri. Jadi bukan Gusti Allah yang menghendaki mati. Kalau mereka menginginkan mati ya mati, menginginkan hidup ya hidup. Siapa imam 12? Imam 12 itu Ali bin Abi Thalib, kemudian Hasan bin Ali, Husain bin Ali, Muhammad bin Ali, Ja'far Shadiq bin Muhammad bin Ali, kemudian Musa bin Ja'far, Ali bin Musa, kemudian Muhammad bin Ali, Hasan bin Ali, yang terakhir Imam Mahdi. Jadi imam-imam ini dalam pandangan mereka mendapatkan titisan rohnya Allah. Makanya dijuluki Ruhullah. Ayatullah, Ruhullah, itulah. Dengan Ruhullah. Jadi imam-imam ini masuk. Dan para imam ini nanti suatu saat akan muncul dan menghukum Abu Bakar dan Umar karena merampas haknya Sayyidina Ali. Itu pandangan mereka. Yang lebih hebat lagi, mereka itu mengkafirkan para sahabat. Jadi Syiah Rafidhah itu memandang sahabat-sahabat selain Sayyidina Ali, terutama Abu Bakar, Umar, Utsman, itu orang-orang kafir. Dan Dewi Aisyah sendiri, Dewi Aisyah dinilai sebagai pezina. Itu. Jadi itu Syiah Rafidhah. Kalau Zaidiyah itu masih bagus. Zaidiyah itu tidak menghujat Abu Bakar dan Umar.
Ya, jadi prinsipnya Zaidiyah itu mencintai Sayyidina Ali, tetapi tidak sampai mereka itu menghujat dan mengkafirkan sahabat-sahabat yang lain. Lah, kaum Rafidhah ini muncul di tanah Jawa kisaran tahun 1330. Oleh karena itu Mbah Hasyim dalam risalah Ahlussunnah wal Jamaah ini mengingatkan pada kita tentang bahayanya golongan Syiah Rafidhah, ajaran-ajarannya. Yang paling prinsip adalah, yang paling membahayakan, mereka menyatakan sahabat-sahabat selain Sayyidina Ali itu orang-orang kafir. Abu Bakar, Umar dihujat, Sayyidina Aisyah dihujat. Ini yang jelas-jelas membahayakan. Makanya Mbah Hasyim menukil beberapa hadis tentang bahayanya orang yang menghujat para sahabat. Di antaranya, kalau mati jangan sampai disolati, dan jangan makmum kepada mereka, jangan nikah pada mereka. Ini bahayanya. Karena itu kita perlu hati-hati. Jadi Syiah Rafidhah itu Syiah yang sekarang ini pusatnya ada di Iran, Syiah Imamiyah. Itulah diantara golongan yang muncul di tanah Jawa selain Wahabi adalah golongan Syiah Rafidhah. Wa minhu lan iku setengah saking piro-piro golongan Ibahiyuna utawi golongan Ibahiyun. Ibahiyun ini adalah kalau sekarang disebut dengan aliran kebatinan. Ibahiyun, aliran kebatinan. Yaquluna padha ngucap sapa Ibahiyun, innal abda saat temene kawula iku idza balagha arikalane wis tumeka sapa abad. Seseorang itu kalau sudah mencapai ghayatul mahabbati ing puncake mahabbah Allah, mahabbah ing Allah. Orang itu kalau sudah mencapai puncak mahabbah, cinta kepada Allah, wa sofalan bening opo qalbuhu atine al abdu, bening minal ghaflati saking lali saking Allah, hatinya selalu ingat kepada Allah. Jadi mahabbahnya sudah mencapai puncak, hatinya tidak pernah lupa kepada Allah. Wahtaralan milih sopal abdu al imana ing iman alal kufri ing atase kufur, wal kufrani lan ing atase wal kufrani lan jektine kekufuran. Sakoto mongko gugur. Kalau orang sudah mencapai tingkatan semacam ini, senengi ning Gusti Allah wis luar biasa, selalu ingat kepada Allah, tidak pernah lupa sama sekali. Dalam pandangan Ibahiyun atau aliran kebatinan ini, sakoto mongko gugur anhu sangking al abdu opo al amru perintai Allah, wan nahyu lan larangane Allah. Jadi mereka bebas tidak melakukan ibadah, bebas melaksanakan maksiat. Nah ini kan luar biasa ini. Gini, cara awakmu itu mesti seneng melok ngene iki. Pokoke wong sing ibadah Gusti Allah tenanan, wis weling, wis yakin Gusti Allah ku enak, imane wis kuat, bebas, ora usah salat, ora usah poso. Ya, kemudian zina ya ora apa-apa, ngombe khamr ya ora apa-apa. Ini kealiran kebatinan. Jadi bebas dari amr wan nahyi lan larangan. Wan nahyu lan larangan. Gugur perintah Gusti Allah, larangan Gusti Allah gugur. Wala yudkhiluhu lan ora bakal manjing ing abdu. Wala yudkhiluhu lan ora bakal manjingake ing abdu, memasukkan. Wala yudkhiluhu lan ora bakal manjingake ing abdu sinten Allahu Gusti Allah an-naro ing dalam neraka, dan Allah tidak akan memasukkan mereka ke dalam neraka. Enak maksiat bebas, apa jenenge ibadah wis ora mlebu swarga. Apa enak to? Ngene iki sebut senengi to. Wis ora usah lepras barang ngono kok seneng. Mending iki. Birtika bil kabairi kelawan nglakoni pira-pira dosa gedhe. Kelawan nglakoni pira-pira dosa gedhe. Lho. Wabadun lan setengah ulama iku yang setengah Ibahiyun, sebagian mereka menyatakan iku yakulu ngucap sapa badu innahu satemene kelakuan
iku taskutu gugur anhu saking al abdu apa al ibadatu pira-pira ibadah al-zahiratu kang zahir. Jadi mereka ndak usah ibadah. Salat wis ora perlu. Salat itu kan masa lalu. Di salat itu tingkatan orang-orang yang masih awam, masih permulaan, pandangan mereka kayak gitu. Wong sing lagi tingkatannya cek-cek ya. Tingkatan rendah itu salat. Nek wis dhuwur tingkatan wis eling Gusti Allah, wis iso mengenal Gusti Allah, ora perlu salat. Lah apa salat? Bener lho. Itu pandangan mereka padha karo wong apa ning Surabaya. Nah, ben Mas Pur lunga ning Surabaya numpak sepur atau numpak bis. Nah, bis itu kan wasilah untuk sampai ke Surabaya. Nah, wis tekan Surabaya, wis rasan numpak bis wis teko. Nah, pandangan mereka juga demikian. Orang sholat itu tujuannya mendekatkan diri kepada Allah. Kalau sudah bisa dekat dengan Allah, orang perlu sholat. Ini ya pandangan-pandangan sesat. Pandangan-pandangan sing selam yaktuk walam yakcok, ora gathuk ora cocok. Nek cara akal yo ya awakmu yo nampa wae wong enak, ya. Enak, ora ibadah mlebu swarga ya, Bras. Ya Allah. Lah ibadahnya mereka apa? Wa takunu lan ono apa ibadatu ibadahe abad. Ibadah mereka iku atafakkur, mikir-mikir, wis tafakur nang Gusti Allah, ya Allah. Allah, wis eling-eling Gusti Allah mbak eling. Iki jenenge nang ngene Jawa namanya Jawa Tengah namanya Darmo Gandul. Darmo Gandul. Nah, awakmu kan nganu sih, turmudi. Seneng gandul tok dar mereka. Ibadatuhu at-tafakkur, tafakur mikir-mikir. Jadi bermikir eling ning Gusti Allah, mikir ning Gusti Allah itu ibadah, ora perlu salat, gak perlu poso. Wa tahsinul akhlaqi lan bagusake akhlak al-batinati kang batin. Akhlak batinnya ora serik karo wong, ora hasud, ora dengki, ora dirasa sombong, lah itu. Yang penting itu. Jadi mereka itu mementingkan tahsinul akhlak karo ingat ning Gusti Allah. Ibadah zahir ora penting, wis gugur. Wis berlalu itu masa-masa lalu itu. Qala dawuh sapa Sayyidu Muhammad Sayyid Muhammadun fi syarhil Ihya'i ing dalam kitab Syarah Ihya. Sayyid Muhammad di dalam kitab Syarah Ihya menyatakan di dalam menanggapi kaum kebatinan, aliran kebatinan atau ibahiyun ini, beliau menyatakan seperti ini. Wa hadza utawi ikilah kaul pendapat yang menyatakan bahwa orang itu sudah bebas ibadah, tidak perlu lagi melaksanakan sholat puasa, bebas melakukan maksiat, yang penting dia sudah ingat pada Allah, sudah yakin kepada Allah. Iku kufur tegas. Pendapat semacam ini kufur. Wa zandaqatun lan zandaqah wa dhalalatun lan sesat. Ini sesat, disebut kufur, zindik, ya sesat. Walakinnal ibahiyuna tetapi ini kaum atau golongan ibahiyun iku maujuduna padha maujud min qadimiz zamani saking zaman kang kuno atau kuno nih zaman. Sejak dulu golongan kebatinan atau golongan ibahiyun ini sudah ada, tidak hanya zaman sekarang saja. Waktu saya mondok di Kediri, di Peloso itu, di Nganjuk itu ada namanya golongan hakikat billah. Ya seperti ini, tidak perlu sholat. Orang tuh kalau sudah ingat pada Allah, sudah bisa ingat di setiap waktu, orang perlu sholat. Itu sudah bebas. Juhalun utawi ibahiyun iku pira-pira wong kang bodho-bodho. Mereka itu sebutnya orang-orang goblok, orang ngerti syariat. Dullalun tur kang sesat. Laisa ora ono iku lahum keduwene al ibahiyun. Golongan ini tidak memiliki pemimpin yang ngerti ilmu syariat. Laisa kang ora ana iku lahum keduwene al ibahiyun apa roksun pimpinan. Sapa roksun pimpinan yang lamu kang ngerti sapa roksun al ilma asyariyah ing ilmu syariat.
Kama kaya keterangan yang berikan sayurjo opo ma. Jadi begini, ini perlu saya jelaskan sedikit masalah hibahiyun. Memang sampai sekarang banyak orang-orang yang mengikuti aliran ini, aliran kebatinan. Dan siapapun akan terkesima, senang. Orang yang mengikuti golongan ini adalah mereka-mereka yang tidak ngerti ilmu syariat. Tidak ada di dalam syariat itu orang bebas dari taklif. Orang bebas dari menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Tidak ada. Sekalipun dia sudah sampai pada tingkatan nabi ataupun rasul, apalagi wali. Rasul saja masih harus melaksanakan syariat, apalagi wali, apalagi orang-orang muslim seperti kita yang biasa-biasa ini. Sehebat apapun kita itu, dekat kita dengan Allah, tidak menggugurkan ibadah kita. Makanya di dalam kitab Manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu kan diterangkan, memang godane wong uzlah, wong sing takarub uzlah karena takarub kepada Allah, seling wirid dong. Iku pasti dia akan didatangi setan sing menjerumuskan dirinya, ngaku Gusti Allah. Syekh Abdul Qadir sendiri mengalami kondisi semacam ini. Beliau pernah suatu ketika uzlah ibadah pada malam hari menyendiri dari orang banyak. Di tengah malam, di tengah uzlahnya itu muncul sebuah sinar, keluar sebuah kata, ya Syekh Abdul Qadir, ana rabbuka. Ya Syekh Abdul Qadir, aku ini pengiranmu. Aku pengiran. Awakmu iku hebat terus ngibadah ning aku luar biasa. Al-an qad abahtu lakal muharramat. Sekarang karena kamu sudah hebat, sudah dekat dengan saya, aku mubahkan, aku perbolehkan bagi kamu perkara-perkara yang diharamkan. Sing haram-haram lakonono gak apa-apa. Awakmu wis bebas. Mungkin nek cara awakmu seneng. Pras seneng. Pras, awakmu saiki wis bebas. Ibadahmu wis luar biasa. Awakmu yo ahli ibadah, ahli tahajud, ahli poso, wis bebas saiki. Awakmu kena zina. Iki kira-kira pras itu langsung penculut isuke moro ning tempat-tempat karaoke, tempat-tempat prostitusi ngono. Asik-asik. Wis dihalalno Gusti Allah. Aku wong ahli ibadah, aku wong wis hebat. Barang-barang sing haram wis dadi halal. Iki nek wong ora ngerti ilmu syariat pasti akan menangkap apa yang dikatakan iblis itu sebagai firman Allah. Dia percaya itu Allah. Tapi Syekh Abdul Qadir tidak seperti itu. Syekh Abdul Qadir itu kan mufti 3 mazhab. Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal. Menguasai fikih. Dan dia tahu betul nggak mungkin Allah itu menghalalkan barang haram. Nggak mungkin Allah itu menyuruh hambanya berbuat maksiat. Langsung dilempar oleh Syekh Abdul Qadir. Ikhya ya lain. Minggat awal. Lunga. Wong sing dilaknati. Syekh Abdul Qadir langsung melempar hilang. Dilempar itu iblis. Langsung tanya iblis. Sampean kok ngerti nek aku iki iblis? Padahal saya sudah banyak menjerumuskan orang-orang ahli tasawuf dengan ucapan saya ini dan mereka percaya. Tapi kamu bisa selamat. Dengan apa kamu bisa selamat? Kata Syekh Abdul Qadir, bi ilmi, dengan ilmu saya. Iki lho pentingnya. Wong iku kena belajar tasawuf kena, wirid kena, ning ojo lali ilmu syariat. Sebab banyak sekali orang-orang itu terjerumus dalam kesesatan berangkat dari wiridnya gitu. Saya pernah baca di kitab Khazinatul Asrar. Nih, ben do ngerti kadang-kadang wong iku mlete. Nek wis wiridan ngremehno bocah-bocah sing ngaji ning pondok, alah bocah ecek-ecek. Tingkatan isek ngaji, aku wis wirid, wis usul, wis dadi wali. Makanya sampai ono enak dadi wali timbang dadi kiai. Dadi kiai kan abot. Lha ngapono fa'ala ya fulu fa'lan wa maf'alan bahwa fa'ilun. Ije ilal, ije nahwu.
Belajar kitab kuning utawi iki njungkrung kadang ngantuk ya ora paham. Abot dadi kiai abot. Prosesnya dari santri dulu. Tapi bagi mereka enak jadi wali. Apa? Wirid tok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sedina sewengi ya la ilaha illallah ping 100.000, istighfar ping 100.000. Lambine sampeyan jumbling. Neng ora tau ngaji fikih. Blas babar pisan. Gur wirid tok. Iki akeh ini akeh. Banyak seperti ini banyak. Langsung masuk thariqah. Wirid. Lihat di situ di dalam kitab Khazinatul Asrar. Halamannya saya lupa, tapi insya Allah di bab terakhir itu. Khazinatul Asrar itu kitab dukun. Sampai aku pengen dukun ya, maca kitab Khazinatul Asrar. Jadi kitab itu diterangkan. Ulang itu kalau wirid, apapun wiridnya, itu nanti di tengah-tengah wirid pasti nanti dia akan didatangi sinar. Itu jin. Seakan-akan memberikan ilham. Iki nek wong sing goblok sing gak ngerti rumangsane iku malaikat utusane Gusti Allah. Makanya harus ngaku wali. Wah, Gus dadi wali. Wis entuk ilham. Goblok. Goblok yang ini iki. Makanya bener kitab taklim. Fasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanasikun. Nah, ngono to kitab taklim. Kerusakan besar nek ana wong duwe ilmu tapi ngawur. Wong duwe ilmu ngawur, ora gelem ngamalno ilmune. Tapi luwih besar maneh kerusakane nek ana wong bodoh ahli ibadah, ya mergo niki mau akhirnya ngaku-ngaku wali, padahal dijerumusno setan. Wis jajal ya saiki awakmu napa mau wiridan astagfirullahaladzim, astagfirullah la ilaha illallah. Tengah wengi terus ana sinar. Fikri, awakmu tak kei ilham ya. Kowe wis dadi waliku, kowe wis parek ning aku, awakmu wis bebas. Kowe kena zina, ora poso Ramadan, langsung pikir gak gelem sahur, gak gelem poso, rokokan jedial-jedul karo kopi-kopi. Papu wis wali kok. Yang ini iki hancur akhirnya. Hancur. Padahal yang namanya wali itu hakikatnya sebagaimana dawuhnya Imam Syafi'i, "Law lam yakun fuqahaul amiluna bi ilmihim awliya Allah, maka lillahi waliyun." Loh, bener. Seandainya wong-wong sing ahli fikih, ahli syariat, sing ngamalno fikih, ngamalno ilmune, iku ora wali, Gusti Allah ora duwe wali. Jadi wali itu yang berilmu, orang yang berilmu. Dan dengan ilmunya dia bisa mendekatkan diri kepada Allah. Lah orang dengan ilmu kok jadi wali kok kepiye? Orang tahu belajar fikih kok jadi wali. Wong yang namanya wali itu kekasihnya Allah. Orang bisa jadi kekasih Allah itu kalau dia dekat dengan Allah. Orang bisa dekat dengan Allah karena dia bisa beribadah. Orang bisa beribadah dan ibadahnya menjadikan dia dekat pada Allah kalau ibadahnya itu benar memenuhi syarat dan rukun sebagaimana yang dibahas dalam fikih. Saya ini sampean sholat 1000 rakaat, tapi takbiratul ihramnya gak bener, niatnya gak bener. Saat durung takbiratul ihram wis niat. Takbiratul ihram gerakannya kayak apa? Senam aerobik. Allahu Akbar. Tangannya dihubungno ping 10 misalnya. Rukuk ngentut jedat-jedut orang dibatano orang ngerti. Ditampa enggak salate? Ibadah iku iso ditampa nek ana ilmune. Lah nek ora ana ilmune ya ora iso ditampa. Padha karo ngene lho, masak-masak, sampean masak. Sampean masak bakso, kan kudu ngerti resepnya bakso itu kayak apa. Lah ora ngerti resepnya bakso kok masak bakso, kayak blimbing wulo. Kei brambang, terasi, gula abang. Kira-kira enak tak basone? Kei micin, kei sari manis. Terus mbok suguhno wong, iki lho bakso buatan kula, ditolak apa ora? Lek gawe kangelan, disuguhno tenan-tenan ditolak, mesti ditolak. Bakso opo iki? Moh ibadah ya ngono. Wes kadung jungkung tenan-tenan nek ora sesuai dengan resep ibadah, ilmune ibadah ora bakal ditampa ning Gusti Allah.
Wong amal tidak didasari ilmu, amaluhu mardudatun la tuqbalu. Lha iki penting. Makanya sampean-sampean tak omongi ya. Ojo tertarik dengan thariqah atau wirid-wirid sebelum kalian belajar fikih. Bahaya betul, bahaya. Sebab nek sampai urung belajar fikih, urung iso ngerti tata cara salat sing bener, kemudian wudu sing bener, poso sing bener, kok wis wiridan tok iki ngalamate kaya mau. Dadi zandaqah. Zindik. Jadi orang-orang seperti Ibakhiyun yang menyatakan orang itu kalau sudah dekat dengan Allah, iso eling ning Gusti Allah, dia akan bebas dari ibadah. Imam Al-Ghazali sendiri pernah menyatakan, manidda'a anna lahu hala bihaisu tasqutu biha as-shalat kutila. Wong iku nek ngaku dhewe duwe tingkatan derajat, misalkan derajat kewalian, di mana dengan derajat tersebut dia bebas dari sholat, gugur kewajiban sholat. Dawuhnya Imam Ghazali, kutila, pateni wae ngono iki. Suwet. Ate wong aku wali, aku gak sholat, aku wis wali. Pateni wae go bendho. Ora di bendho, aku di bendho. Urusan polisi urusanmu, urusanku tapi. Niki Imam Ghazali dawuhe ngono. Wa qala ba'dhum wa qatluhu aula min qatli alfi kufar. Bahkan sebagian ulama menyatakan wong sing mateni orang yang ngaku-ngaku jadi wali kemudian bebas salat iki luwih apik mateni wong sitok niku lho. Luwih apik tinimbang mateni 1000 wong kafir. Nek wong kafir wis karuan. Sing bahaya iki lho mergo nggawa pengikut deh. Mempengaruhi orang banyak, menjerumuskan orang banyak. Sehingga membunuh orang seperti ini lebih bagus, lebih banyak pahalanya dibanding membunuh 1000 orang kafir. Nah, ini peringatan Mbah Hasyim kepada kita, jangan sekali-kali kita terperdaya dengan ajaran-ajaran Ibakhiyun, ajaran-ajaran golongan kebatinan, aliran kebatinan. Itu. Kemudian berikutnya, golongan yang muncul di tanah Jawa. Di samping Rafidhah Ibakhiyun ada lagi golongan tanasukhul arwah, reinkarnasi. Wa minhu lan iku setengah saking piro-piro golongan atau ahzab, bahasa Arabnya ahzab tadi dirujuk dari ahzab, piro-piro golongan. Man utawi wong qala dawuh, qala kang dawuh sapa man, kang ngucap sapa man bi tanasukhil arwahi kelawan nitise piro-piro roh. Nitis itu ya reinkarnasi dulu, titisan ya. Kan ada kepercayaan Hindu sebetulnya itu. Jadi orang Hindu itu memiliki satu kepercayaan, orang itu kalau meninggal rohnya akan gentanyangan mencari jasad yang baik, yang tepat untuk ditempati. Jadi begitu ada bayi lahir, misalnya Turmudi mati, misalnya awamu saiki sak urip misalnya, tapi kan apa mati misalnya. Dalam pandangan orang-orang yang mempercayai reinkarnasi, itu nanti rohnya Turmudi akan bertempat di jasad lain. Jadi misalnya kalau ada bayi lahir pecetet, itu rohnya Turmudi bisa masuk di bayi tersebut. Janin yang ada dalam kandungan seseorang kemudian dia lahir, plek nanti akan mirip Turmudi. Sak perilaku nih, sak bentuk-bentuke omongane, sak sifat-sifate padha karo. Ini namanya titisan. Reinkarnasi. Ini sebetulnya ajarannya orang Hindu. Tapi diadopsi oleh sekelompok umat Islam tertentu yang mereka itu bodoh dalam ilmu syariat. Wantiqaliha lan pindai arwah abadal abadi ing dalam selawas-lawase. Jadi roh itu selalu berpindah-pindah. Jasad boleh mati tapi roh tidak akan mati dan selalu berpindah-pindah. Fil ashkhasi ing dalam pira-pira wong. Ono mawon to cengkringan asal maknane, iman wong. Takhruju metu apa arwah min badanil akhari saking badane wong liya. Min jinsihi saking jenis al-akhar awwalihi utawa liyane akhar.
Wa za'amalan nyono. Sapa haula'i mengkono-mengkono golongan ahzab, golongan yang mempercayai adanya reinkarnasi, anna ta'dziba ing sak temene den siksane arwah, wa tan'imaha lan oleh nampa nikmat arwah, wa tan'imaha lan oleh nampa nikmat arwah fiha ing dalam al-askhas itu juga nih. Al-askhas itu raga, kalau mana nih raga itu sebenarnya. Iku bihasabi zakaya kelawan milang-milang bersih al-askhas. Wa khobasiya lang kotore al-askhas. Jadi nek raga yang ditempati roh itu baik akan mendapatkan nikmat. Kalau jelek akan mendapatkan siksa. Qala dawu sab Syihab al-Khafaji fi syarhihi ing dalam kitab Syarih Asy-Syihab al-Khafaji ala Syifa ing atase kitab Asy-Syifa. Beliau dawuh ngeten. Wa qad kaffarahu lan temen ngafirake ing man qala bitanasukhil arwah ning rujukane, yaitu golongan-golongan yang mempercayai adanya reinkarnasi sapa ahli syar'i ahli syarah. 5 krana perkara fihi kang ana ing dalem pendapate man, fihi kang ana ing dalem pendapate man rupane ma min takdzibillahi saking gorohake ing Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Allah wa kutubi lan pira-pira kitabe Allah. Menyatakan reinkarnasi itu adalah membohongkan Allah, takdzib kepada Allah, takdzib kepada kitab Allah. Karena dalam pandangan akidah kita, ya, orang itu kalau meninggal, rohnya dicabut oleh Allah, dan roh itu tidak bisa masuk ke dalam jasad lain, tidak bisa masuk, dan itu nanti akan dikembalikan kepada orangnya. Ketika pada waktunya nanti akan dikembalikan. Bahkan menurut sebagian ulama ahli tauhid, ketika mayat itu sudah ada di alam barzakh, roh dikembalikan ke jasadnya, itu sebagian ulama ahli tauhid. Tapi sebagian yang lain tidak. Jadi roh itu nanti dikembalikan pada yaumul ba'ats. Jadi ajaran-ajaran yang menyatakan reinkarnasi ini dalam pandangan kita ulama ahli sunnah wal jamaah, pandangan golongan ahli sunnah wal jamaah adalah golongan yang sesat. Wa minhum lan iku setengah saking ahzab, termasuk golongan-golongan yang muncul di tanah Jawa pada tahun 1330, man utawi wong kala kang dawuh sapa man bil khululi kelawan manggone Gusti Allah ing dalem makhluk, ing dalem manusa. Khulul ini ajaran al-halaj wal ittihadi lan manunggali Gusti Allah ing makhluk, maring makhluk. Ittihad. Al-ittihad ini pernah diajarkan oleh Abu Yazid Al-Bustami. Bedanya hulul dengan al-ittihad itu apa? Kalau al-hulul itu seseorang kalau sudah benar-benar dekat dengan Allah, dia mahabbah kepada Allah yang luar biasa, kecintaannya kepada Allah luar biasa, maka Allah akan turun dan menempat dalam jasadnya. Ya, menempat dalam jasadnya. Jadi Allah yang turun, Allah yang menempat. Kalau ittihad enggak, ittihad itu seperti ini. Orang yang sudah berusaha dekat dengan Allah sampai dia ma'rifat. Terus dekat dengan Allah, akhirnya dia menyatu dengan Allah. Saking dekatnya dengan Allah menyatu. Bukan Allah menempat pada dirinya, enggak. Kalau hulul kan Allah menempat pada dirinya. Ini ajaran al-halaj. Kalau al-ittihad itu Abu Yazid Al-Bustami sebetulnya. Cuma ini memang ajaran tasawuf tingkat tinggi. Tidak boleh dipahami orang awam. Jelas akan muncul kesalahpahaman dan akhirnya memunculkan kesesatan. Jadi orang itu kalau sudah ittihad merasa dirinya itu menyatu dengan Allah. Seperti Syekh Abdul Qadir, sesi di jenar itu kan seperti itu. Anallah, ketika sesi di jenar mana sesi di jenar nggak ada yang ada Allah. Jadi karena dia sudah merasa dekat menyatu dengan Allah. Dan ini
Ittihad ataupun hulul itu sebetulnya masuk pada makom fana. Makom fana. Orang itu sudah mencapai tingkatan makom fana kalau mahabbahnya kepada Allah sudah luar biasa. Fana itu artinya lebur. Dalam arti menungso iku wis ora nganggep apa-apa, sing ana mung Gusti Allah. Jadi ndelok apa wis ora tertarik barang, sing ana mung Gusti Allah. Dia sudah mabuk majzub. Makanya dalam kitab Syarah Inaratud Duja dikatakan wa ba'da fana illahi kun kaifa matasha wa fi'luka la bidra wa ilmuka la jahla. Fala talu misakrona fi hali sukri faqad rufiat taklif fi sukrina anna. Wong kun wis tampe makom fana. Fana itu yang lain sudah enggak ada, dianggap enggak ada. Cuma ada Allah, yang ada dalam pikirannya tuh Allah, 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 Allah. Sehingga kalau ditanya, kamu di mana? Allah. Jawabnya cuma Allah. Kamu kenapa? Allah. Siapa kamu? Allah. Itu makom fana. Kayak orang mabuk, fana. Zahirnya kayak orang gila. Dia sudah nggak apa-apa, sehingga cuma Allah. Maka di saat seperti ini, wa ba'da fana illahi kun kaifa matasa. Silakan kamu berbuat apa saja. Mergo wong wis fana Gusti Allah, kesadaran kemanusiaannya sudah hilang. Kalau kesadaran kemanusiaannya sudah hilang, dia sudah bebas taklif. Niki lho, Pak. Iki aja terus dikaitkan dengan tadi. Oh, berarti wong wis dadi waline Gusti Allah bebas ora usah ibadah. Enggak, beda, ini beda. Dia itu bebas taklif karena kesadarannya sudah enggak ada. Dan dalam fikih, dalam ilmu fikih, orang itu kalau hilang kesadarannya sudah bebas dari beta taklif. Pingsan, wong pingsan, contohnya wong turu, kan rufiat taklif toh. Lah orang ini juga sama, dia mabuk tapi mabuknya Gusti Allah. Mabuknya Gusti Allah. Jadi dia itu bukan kok meninggalkan sholat, enggak, memang enggak sadar dia itu, sudah enggak punya kesadaran manusiawi, enggak ada kemanusiaan, kesadaran kemanusiaannya sudah enggak ada, sudah hilang, nasutnya itu hilang. Jadi cuma guling Gusti Allah, Gusti Allah, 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 Allah. Ya, cara dalam Muqaddimah Imriti kan jadi hatta nahat qulubuhum linawi fa min adzimi sya'ni lam tahwi fa usyribat makna dhamiri sya'ni fa ughlikat fil hani bil alhani. Wong niku nek wis Gusti Allah zikir kacan zikir Gusti Allah wis dekat ning Gusti Allah, menyatu dengan Allah, kaya wis menyatu dengan Allah. Fa usyribat makna dhamiri sya'ni. Dadi atine nang ma fi qalbi illallah. Iku wis kaya wong mabuk, laksana orang yang ada di kafe, karaoke, minum-minuman keras sambil dengar lagu sing indah. Jadi ora sadar elingnya mau indah. Elingnya Gusti Allah, Gusti Allah, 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 Allah. Ini makom fana. Makom fana. Jadi al-hulul itu sebetulnya hampir identik dengan fana. Cuma di dalam pengejawantahannya, penjabarannya Imam Al-Halaj, Al-Hulul itu kan ajaran Al-Halaj itu menyatakan Allah bersemayam dalam. Kalau fana tidak seperti itu. Fana itu dia cinta kepada Allah sampai hilang kesadaran. Itu makom tertinggi dalam tasawuf. Kalau hulul itu karena dekatnya dengan Allah, Allah menempat pada dirinya. Hulul itu. Kalau ittihad karena dia sudah terlalu dekat dengan Allah, seakan-akan dia menyatu dengan Allah. Ittihadul wujud, al-ittihad. Tapi antara hulul dan al-ittihad ini disesatkan oleh Mbah Hasyim. Jadi Mbah Hasyim sangat tidak setuju dengan konsep hulul dan al-ittihad. Selanjutnya penjelasan detail tentang al-hulul, al-ittihad, wahdatul wujud ini akan kita kupas pada besok pagi. Dan kajian kitab Risalah Ahlussunnah kita cukupkan sampai sekian. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Adanallahu wa iyyakum wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.